Ekitongore ekya Fathers Heart Mobility kyebembeirwe Francis Mugwanya nibo bairukangiriire abantu abaine oburema aha mibiri yaabo ahu yaabashaba okureka kwesaasira ngu baze kukozesa emitwe yaabo okwebaisa. Tumanye okwekubagiza. Nze kakati ndi mulema naaba nkora ki? Naaba nsobola? Tulekere awo okwekubagiza. Tulekere awo okwesaasira. Nze waliwo be mpulira nga bagamba nze Mukama yankuba omuggo, nze sirina kye nsobola kukola. Waaliwo abasajja mu Bayibuli nabo baakola bwe batyo. Mukama waabwe yali agenda, omu n'amuwa talanta ttaano, omulala bbiri, omulala emu. Omu beebembezi ba disiturikiti ezi ishatu abayetaba omu hururu y'okugaba obugaari bashaba abantu abaine oburema aha mibiri yaabo okuhindura omu nteekateeka bakakora emirimo eyaakubaasa kubabaisaho Kandi baashoboorora ngu obugaari bwona n'obwa busha. They can still do better. So mbwenu bimwe aha bintu ebi turikuza kukora eriizooba, eky'okubanza of course n'okufuna obugaari, ekyakabiri n'okubaha counseling okubooreka ngu n'obu ori omurema bwona you can do better, noobaasa kukora gye, noobaasa kugira eki waabaasa kukora omu magara gaawe, oshomese omwana, oreebere n'abazaire baawe. Oreebere n'abaremwa abandi because hati nk'ogu nawe taine maguru kwonka abaasa kureeberera abarema omu nsi egi yoona. Abantu baitu n'abooro waamugira ngu arundaane emitwaro 50, arundaane miriyoni emwe n'ekicweka na munonga obu obw'abaana, obugari obw'abaana n'omwe n'omwe, abaingi niinyenda kukugambira ngu tibakubaasa esente ezo. Kwonka mbwenu okwija okubaheereza obugaari obu ahabwa busha. Tihaine asaswire na siringi ataano. Abantu baitu bosire baine obuzibu bw'obutagira bugaari, abantu nibagyendera ahansi, abaana abarikushoma abaine obumuga nibabura oku baza aha ishomero, n'abantu abakuru omuntu ku arikukura yaahitsya emyaka kinaana kyenda agaruka aha bwana aba naayetenga akagaari. Mbwenu abantu abantu baitu NGO ebayambire. yaabareetera obugaari. Bamwe aha barikukorera abantu abarikutuura n'oburema aha mubiri bashoboorora ebi abantu baabo barikurabamu nk'obutashoma ahabw'engyenda kandi basiima ekitongore eki okubairukangirira. Akaana akakura gye akahika omu kyakabiri arikushoma kandi okuba ow'okubanza narakuza kushanga nana yaaba ekyaretsire titurikukimanya so natunga amatsiko maingi obwo abyama omugezi. Wamworeka ekintu nakyenga nayetegyereza kandi ogu aza nayanga oburofa nagumisiriza naaza omu musiri maama nayanga kushiza ahi ndijo ntwara aheeru. Ninsiima ab'ekitongore ahabw'okuheereza omwana waitu akagaari. Akagaari aka ekirabanze kumuyamba n'okuza aha ishomero kureeba atakwega ahabw'enshonga y'emihanda. Ku yaafuna akagaari nakuza aha ishomero. Gashakwa Ruth Namara ahabwa Tayari West.